Direction-ines neɣ s tmehliwin-ines yemxalafen, d ahil aɣezfan yeddan seg waggur n yennayer almi d ass-agi, d ahil ameqqran, nniɣ-d, di tlata les directions-agi, ma nebder-d kan leqdic dɣa aneggaru, Salon du Livre akked le multimédia amaziɣ, akked leqdicat nniḍen, si yennayer ar ass-a n wussan. D amecwar, d leqdic, lḥemdullah, yettwaxdem akken iwata lḥal, s tezdeg, s yiɣil n lemɛawna, yal wid yumnen s tebrat n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, ad nebdu s les ministères, s lwilayat yeddan di tikli n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, axaṭer aseggas-agi ahil nebɣa-t ad yesɛu udem aɣelnaw. Ma terzuḍ akka ar yal lwilayat, i wakken ad d-nini belli tamaziɣt treṣṣa, teǧhed, tesɛa udem aɣelnaw, ilaq ad yili d lqanaɛa n wid ixeddmen deg Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Lḥemdullah, d ayagi nexdem aseggas-agi, nebda-tt taggara n useggas di Tbessa, di yennayer, di tewwurt useggas, d lfal useggas, nexdem lḥaǧa meqqren. Ad nkemmel aseggas-nneɣ 2014-agi, di temnaḍt-agi n Taɣiṭ, lwilaya n Beccar. Donc, nruḥ aṭas n lwilayat i wakken ad nexdem ahil usnan, des colloques s wudem agraɣlan, ttekkin-d imusnawen deg yal aḥric, ama f ayen yeɛnan tutlayt tamaziɣt, s yal iles amaziɣ, f ayen yeɛnan tasekla n tmaziɣt, f ayen yeɛnan amezruy n tmaziɣt. Donc, tlata temliliyin i nexdem aseggas-agi s wudem agraɣlan, des colloques meqqranen, yiwet tettwaxdem di temnaḍt n lwilaya n Tizi Wezzu, deg Iɛeẓẓugen. Donc, ɣef wayen yeɛnan ttawilat ilaqen ad ilin i tmaziɣt, di radyu, tilivizyuwat, s ubeddi, s yiɣil lemɛawna n tneɣlaft n la communication. Timlilit tis snat yettwaxdem di Lexrub, di lwilaya n Qsenṭina, ɣef wayen yeɛnan amezruy, tussna umezruy s wazal-is, ɣef Masinisa, nexdem-it daɣen timlilit meqqren, lḥemdullah, d tin ineǧḥen mliḥ, mliḥ. Timlilit tis tlata, nexdem-itt di Tbatent, di tesdawit n Ḥaǧ Lexḍer n Batna, ɣef wayen yeɛnan tasuqilt. Gar temliliyin-agi tlata, aṭas daɣen les forums, des activités nniḍen i nexdem di Ǧanat, i nexdem di Blida, i nexdem di Ɛesla, lwilaya n Ɛama, i nexdem di Lbeyyeḍ, i nexdem di Bgayet, i nexdem di Tubiret, di Tigejda. I taneggarut, d tagi i d-tenniḍ, d timlilit tis tesɛa i d-yuɣalen, timlilit s wazal-is n yimyura, d rreḥba n yal aseggas, ttemlilin imyura d wid yettarun tizrigin n tutlayt n tmaziɣt, timlilit tis tesɛa. Ala, Mass Si Lhacmi Ɛeṣṣad, amari amatu Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, ma nuɣal-d kan dɣa ɣer rebɛa n temliliyin tineggura i nexdem, i d-yellan, i txedmem, i d-theggam useggas-agi di tmurt-nneɣ, nuɣal ar tinna n Masinisa di Lexrub, d timlilit tagraɣlant akken i tt-id-tenniḍ, aṭas imusnawen i d-yerzan si yal tamurt i d-ruḥen i wakken mmeslayen-d ɣef Masinisa. Acu kan, mazal ahat amezruy-agi, mazal anadi ɣef temliliyin am tigi, xaṭer Masinisa, ar ass n wussan ahat mazal drus maḍi n yidlisen i d-yeffɣen akka, ama s tmaziɣt, ama s tutlayin ahat nniḍen, d ayen i d-nufa di temlilit-nni, Mass Ɛeṣṣad. D ṣṣeḥ, iswi-nneɣ amezwaru imi nexdem timlilit-agi, wakken yal wid yumnen s tebrat-agi n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, ad ten-taweḍ tiɣri-nneɣ. D acu-tt? Azal n tussna n umezruy, ladɣa deg uɣerbaz. Donc, ilaq si ar zdat ad nefk akk ttawilat i wakken ad yili deg wahil unṣib n lakul n Lezzayer, ad yili uḥric-agi n umezruy, n tussna n umezruy-nneɣ. Ladɣa imi d win yellan d lzem fell-aneɣ, ad d-iban akter d irgazen d tlawin yebnan lsas n tɣerma n tmurt-agi. Bdu-tt-id si Masinisa d Yugurten. Ad d-iniɣ, d tagi d lkalafa n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Ɣef wayagi nexdem timlilit-agi s wazal-is. Lḥemdullah, usan-d yal isdawiyen, yal imusnawen deg uḥric-agi n tussna, l'archéologie, n umezruy, rran-d i leɛraḍa n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa. Nexdem-itt di temnaḍt-agi n Lexrub, imi dinna i yella le mausolée n Massinissa. Yella-d aṭas n wayen i d-newwi d tussna, d tamusni f la période-agi, nekkes aɣebbar ɣef aṭas n leḥwayeǧ, walakin neffeɣ-d daɣen avec des recommandations. Ladɣa yelzem fell-aneɣ ad nkemmel deg wahil i d-nebda deg uḥric-agi n l'histoire, 2015-agi, ad ilint timliliyin nniḍen ɣef udmawen nniḍen, Yugurten ladɣa, d wiyaḍ. Acuɣer daɣen? I wakken azamul n yergazen d tlawin n umezruy n Lezzayer ad ilin visible, ad ilin c'est la référentiel i warrac-nneɣ n tura, lǧil-agi d-ittenkaren. Mass Ɛeṣṣad, anadi mačči ɣef yisem kan n umezruy. Leqdic deg unnar, ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛawdeɣ, aṭas i nestehza deg-s. Yeɛni nestehza deg-s, axaṭer akken teẓram, taswiɛt i tettɛici tmurt-nneɣ, lḥemdullah, tɛedda, liḥala n rrebrab, iwɛer ad txedmeḍ annar, ad tawiḍ isdawiyen, ad tawiḍ wid ilaq ad xedmen la mission-agi sur le terrain, imi, walakin nenna-d belli d aɣbel-nneɣ meqqren, ilaq ad t-nexdem tura, axaṭer aṭas n temnaḍin mazal ur tent-newwiḍ ara. Je parle pas des chefs-lieux de wilaya, walakin les pôles urbains-agi meqqranen, neɣ kra n temnaḍin deg idurar, anda mazal ssawalen tamaziɣt, wala dɣa imi kra n les variantes n tmeslayt n tmaziɣt attan tleḥḥu ar nnger. Vous avez cité tagi l'Atlas Blidien, di temnaḍt-agi Ḥemmam Lwan, di Blida, ala imɣaren d temɣarin i mazal la tt-ssawalen. Ilaq ad nawi. Ilaq ad nesmekti kan, Mass Ɛeṣṣad, d taqbaylit yessawalen. D taqbaylit yessawalen, d tamaziɣt, aṭas leḥwayeǧ neḥwaǧ-iten, ladɣa wigi ixeddmen lamawal. Donc, s lɛejla, on est en train d'encadrer des sorties. Anwa ad nawi? Nettawi isdawiyen, imi nezwar, nebna lsas, nexdem des conventions cadres avec les quatre départements de langue et culture amazigh, rebɛa igezduyen-agi n tutlayt d yidles amaziɣ, ad ffɣen yid-neɣ ar wennar. Nekkni nesɛa, bien sûr, axeddim-nneɣ, walakin en marge de la rencontre, il y a de la collecte. Jmeɛ-d imeslayen, jmeɛ-d ɣef wayen yeɛnan leɛwayed n temnaḍt-nni. Taḥawact n useggas, d ayen ad nefk, akken neqqar, d agerruj i yisdawiyen. Il y a des laboratoires de recherche, tutlayt, l'aménagement de la langue, Université Tizi Ouzou. Il y a laboratoire daɣen ɣef wayen yeɛnan tasekla n tmaziɣt di tesdawit n Tubiret, yella di tesdawit n Bgayet, ad ilint tiyaḍ, ncallah. Donc, lwaḥid, ensemble, en réseau, on peut exploiter les données-agi, neḥwaǧ-iten. D acu neḥwaǧ ladɣa? D wagi d la priorité-nneɣ, neḥwaǧ ad nebnu lsas, le grand dictionnaire, amawal n tutlayt n tmaziɣt, s yal iles amaziɣ. Donc, il y a plusieurs variantes. Ɣef wayagi i nebɣa, 2015 ladɣa, ad nesṭuqqet tuffɣa ar wennar, encadrer des sorties, mais pour un résultat. Armi d-tebdert.